Lumbajong MAC constituency kaparlo, Diphu arongsopi pen kilometer 15 an dolang, Nilalung havar along kachingthur asai amo kelele pin ajok, Nilalung havar arat atum chingrumsi kachesong asai padoponlo. Laso kachesong ahut no road no vote, no land patta no vote, no development no vote pusi kehang darampon. Laso kachesong along Rongpho Rong Asar, Sarthe Phangcho, Kangbura Terang, Monjin Naiding, Kijurbon lapen Rong Arat lapen Lumbajong Youth Team amaiphu Elvin Timung lapen ari asangho atum chetongdun. Long live! Long live! Long live! Lumbajong Youth Team long live! Long live! Long live! Pangtang nang ma! Pangtang nang! Pangtang nang! Kachesong pahai nang ma! Pahai nang! Pahai nang! KSA long live! Long live! Long live! No medical sub center! No vote! No land patta! No vote! No land patta! Go back! BJP hai hai! Hai hai hai! BJP akthu! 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 BJP akthu! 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 No land patta! No! No land patta! No! No medical sub center! No! No road! No! No road! No! No ME school! No! No ME school! No! Bangso aputhak kedamtang MAC kilik ahut vote nangkachohang ahut ke Nilalung havar along kopisi kenangji alo pachetokpo pu pajirdunlo. Bonta non kilik jutdet aphi thang abirta ave. Lasi non MAC kilik ahut ke non kacharibom BJP atum Nilalung havar along vanglongle. Lapen vote epak ta pithekthe pusi Rong Asar aning kipung pen pherangke athengno ningjepon. Ye la candidate aphrang kedamtang abarim candidate atum non nangkelepo. Ningkan pho election nangkechoklo, non vangthuji latum. Halatum aphan nelitum pavang thekthe pusi neli ahin pen ningje-ik detlo. Lapen nelitum ana ningkan nelitum kelang nangchechak alam pen isi lamdon pu nangchepaklangset. Nangtum kopipi nangji lamdon along. Patta alam ta itum chipudun. Tovar alam ta chipudun. Keso kelang chelang heba sub center ta pudun. Kejun alang he ta pudun. Bonsita laso alamdon pu ansi nangkarju ketok. Laso alamdon nangputa nangpipe. Tovar ta ave. Kejun alang ta ringvel ta ave. Keso kechelang adim sub center puta avelang. Lo kacharli. Uve kimi aphan pacharli pu. Laso amasor ta nangputa la inutvet. Sar inutvet master inutvet ke niko ansi class kuripo. Alang ta training chedam nai. Ako la inutvet sar alongsi. Pine NRC ta ho. Pine ne BLO ta ho pu. Ko ansi laso sar ta dak osomar aphan nai thang nunpo. Lasi non abangke nelitum ke mathalo, nelitum rong asor abangke. Jate council pen nanglai pote non mat lo thanvang aphan non banghini bak bangthom bak nangtoi thon dak padover aphan. Lang pen non tovar ta nangle nangpo la lamdon mute pen. Pen kejun alang ave ta itum langpo. Non abangke. Laso alamdon nangchechak chot abangke ilitum thekthe. Pipe la non election aphrang si nangkevang pen. Laso ara bostu pini pen pangcheng nang ho. Pu nangchechak det pen klembom. Hala aphansi nelitum ke vote pi pahaiji. Lasi neli pan neli lamthe ave aphansi neli kangton-iklo. No medical sub center. Non kacharibom BJP asorkar atum mei meeting along kachingthur asai keklempon aputhak kaita lam jaipon. Bonta Lumbajong constituency Nilalung havar non anta kachingthur avepinlang. Tovar lang school lapensi kachelang ahem anta ave. Nijang ahavar aphan kelang kapangkre ave ajok ningduklo. Nilalung havar arat atum kaiketa mekri meklang pensi donanglang. Lasi prapjin pen laso havar along kachingthur asai klempon nangji. Kali pulote kachesong la-an sose pangtangpon thuselang pusi Lumbajong Youth Team amaiphu Elvin Timung pen pherangke athengno pachinipon. Non pu arni anta kejun alang ave, kacharli ahem ave, lapen de tovar kachelang aphan ave, lapen de ason kaprek kaprek kachingthur avarsai pini arni. Non pu arni anta kelongdundedet aputhak ke nelitum ningdukpik. Nanglitum jong hai chipindak tame. Nanglitum development non council kacharibom lake. Karbi Anglong ke development a-government lo, mate India angkangpi amatsi development a-government lo pusi nanglitum arnivang ta mei meeting along nangtum chipindakbom. Bonsitame pini arni ladak Lumbajong ahavar aphan kopi apotsi pini arni nanglitum nangkelang nangpangkre avelo? Kopi apotsi nanglitum pini arni nelitum dak Lumbajong ahavar mate Nilalung ahavar aphan kachingthur avarsai nangpiponpedet? Ladak arong arat atum nelitum aphan monit monor pu nangtum nangchininedet ma? Ladak ta monit dodo pu nangtum nangpangthekthekthedet ma pini arni anta? council kachari pini arni ningkan 70 pardet aphi anta pini arni ak ne mesa. Pi pulo pulo tangte ladak ke council ahempi pen kilometer 15 pen nangpa la-an kehailo. Tebon sitame nanglitum pini arni election apor campaign apor vangchotpo lapen haidetlo pu nangtum nangkengpak anta nangchibi ahe. Kopi apot? Jongsi nanglitum nangchepatangte pulo tangte nelitum Lumbajong youth team ahin pen nanglangdingde, nang-ingsai vekji. Lapen te kedo thule Lumbajong a-VDC chairman pusitame nangli kedobom ahut pusitame pini an Lumbajong ahavar along ke hemso ketangte dopik. Apotsi nangli sitame vang pen nangli havar nangchihumri pen labangso ketangte ahemso kedo-an sitame prapjin pen komatsi kekim ma, komatsi a-contractor ma, komatsi engineer ma, nangli pangthek ra prapjin pen laso havar aphan pusitame lake kepitang an ahemso pusitame patang pivek nangpo pen prapjin pen patang vek nangpo. Jongsi patangte pote nelitum la-an sose akachesong an sose ahir pangtang thulang. Lapusi nelitum pini arni nang lama bo nangdo, lama bo giri, lama bo hamya, school bo nangdo, ira sub center bo nangdo. Naham di phantha, khuja ba de chipe lama. Jing hudria, lama maima nangdo, jin hane. School bo maima nangdo, jikhor maima nangdo, jin hane phantha. Tukhuja do, maima nangdo, jing ibu, jikhor mai lama mai si jing budrin ria. Ibu maithe phaya ba ha. Jin hane, do phaya ba election ha jin hane. Jing budria lama maima nangdo. Sa khabo hung khabo lama hamya, school giri, school bo. Ya, sub center bo giri, jin hane phantha, no bo, no samaya ba bo, no sabo. Tang suya maya ra, maya bo sin bo, samsi complete jaya. Kisa kisa sin tang ba, tang rong ba ding ba, tang rong ba ding ba mai bleya. Bisli phaidu facility mas jing maya. Ira ha. Ibu Sri be Damulbari. Ko Khirjubun Nilalong. Ibu Sri be lama. Nilalong. Ko Diphu lama ibu hamya lama hamma nangdo jin hane phantha. কষ্ট হৈছে, বেমাৰ আজাৰ হ'লে পটককৈ নিব নোৱাৰে হস্পিটেলত। মানে ৰাস্তাৰ কাৰণে আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ। আৰু ইয়াত ইলেকশ্যনৰ সময়ত আহে, ৰাস্তা লাগে ৰাস্তা দিম, আপোনাৰ ঘৰ লাগে ঘৰ দিম বুলি কয়। আজিলৈ হোৱা নাই, কিমান বছৰ হৈ গৈছে। সেইকাৰণে আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ, আমাক ৰাস্তা লাগে, ৰাস্তা নহ'লে আমি প্ৰতিবাদ হৈয়ে থাকিব, আমাৰ প্ৰতিবাদ। সেইকাৰণে আমি এইটো বিচাৰিছোঁ মানে। আৰু ইয়াত আমাৰ ইলেকশ্যনৰ সময়ত আহে ছাৰবিলাকে, ক'ব ৰাস্তা লাগে, আপোনালোকক কি লাগে দি আছে। আৰু ইয়াত পলিং চেণ্টাৰ আছে, ইয়াতে হয়, কিমান গাঁৱৰ মানুহে পলিং চেণ্টাৰ হয়, পলিং চেণ্টাৰটো বহুত অসুবিধা হয়। সেইকাৰণে ৰাস্তা বনাব লাগে, বহুত ৰাস্তাৰ কাৰণে বহুত প্ৰব্লেম হৈ আছে। পলিং চেণ্টাৰ আমাৰ ছাৰবিলাকে আহে, কেম্পিং কৰে, নিজে দেখা পায় ৰাস্তাবিলাক বেয়া হৈ আছে, বনাব লাগে। সি বনাম বুলি কয়, ইলেকশ্যন শেষ হোৱাৰ পাছত পাহৰি যায়। সেইকাৰণে আমি এতিয়া প্ৰতিবাদ কৰিম বুলি ভাবিছোঁ। সেইকাৰণে সকলো গাঁৱৰ ৰাইজে ওলাইছে, প্ৰতিবাদ হৈ থাকিব আমাৰ বস্তু নোপোৱালৈ।